Durbaguri constituency ke parlo Thevang Baptist Church ningkan pukep Sertalin Jubilee kepaman pon. Bangso Sertalin Jubilee ame along chepahempu sar bidison rong pi pensi me chepahempu ponlo. Aluhi pachini pon sar leverson rong pi Jubilee secretary pensi aluhi pachini ponlo. Jubilee akarcho hot arnam alam kewan laki. Ref Davidson ingti farmer executive secretary NKBA pensi jumisen arnam alam than ponlo. Bangso Jubilee kitalon ame along manpeng pen NKBA executive secretary Sertalin be lapen NKBA license evangelist kajimon ingti lapen NDBCF keja atum lapen ke NKBA amonduli atum ongdung chitong dun lapen ke ningkan phokep Sertalin Jubilee anong e kangpu pon atum monduli anong e kangpu Ref Davidson ingti farmer NKBA executive secretary lapen women anong e kangpu Ref Tenson be executive secretary NKBA lapen risonim so anong e kangpu evangelist kajimon ingti alangli atum pensin ningkan phokep Sertalin Jubilee anong e arnama hirjume hang pipon sinong e ingpu pondo Lebangso Jubilee ame isek kiro karcho Thevang Baptist Church ariso nimso atum si arnama phan ro archo pondo Jubilee ame phupen pherangki karjo hot ke than pon ke Thevang Baptist Church monduli ke e pon ke 1975 aningkan se monduli pondo lasi pining surhini ra engkoira pho arkoi tarik rehini ke ningkan phokep ke choklo pase pachini pon lapen ke 1975 aningkan monduli ke e pon hot ke don engkoi lapen non ningkan phokep Sertalin Jubilee hot an ke don phokep ra chok do pusi pherangki karjo hot che than pon Lakshmi Juri pen berta pangdak pon rajarang phar news 24 kardi Tonilia prangsi media akorte tumhanili choro parpiglo apusoni tum Sertalona Jubilee lo nanga chitong dun thega pot asi nine tum monduli ke 1975 monduli e lo pen monduli 1975 monduli e det pen pining suri hinira inkoi rapho Januari tarik rehini abangke nine tum ningkan phokep ke chok katalon Nami tuma monduli ke chengke pastor matong cheng. Nine tu monduli 1975 monduli edet pen ke chengsia pastor ke janaram rongpi. Non present ke do pastor bang. Non mar ni tum present mate non ke do bom a pastor bang ke bidison rongpi. Tang nale tu monduli ke don kan ke chengsi monduli ke bang. Laso hut ke ni tum purkimo ateng pen bulutang te laan ni tum ke non ovegi mi posi laan chini dun par pe sitame purkimo ateng pen pote pride don troxy back ajuk pensi penni pensi monduli ki epon Tani ke cheng pen pinang ajak dinggon ingkan phokep no non ingkan phokep nang ke chok nami tuma monduli nang don kan hem tu nong don. Non mar ni tum pining suri hinira ingko rapho an bangke ni tum Thevang Baptist monduli bangke don phokep trok an arado Nami tum la Jubilee presidency amen chekhan tang. Tonili tiripia mai phulo nili men edison rongpi pen monduli na thu nili dikon ang horsi klembo Aprangsi media korte tum phana keru paper piglo Pini Thevang Baptist Church apan ke isi thedung ap purkimoson kopi potba potelas aso monduli ningkan pharu krisel kebra troxikera pho si e lo seng lo lapen pini an ke ningkan phokep ke chok lo ningkan phokep ajak pote ke joy ke kali same ala tuma phan arna ma ke jadu na ke rabdun lapen atum ke claim lapen ke kroilong kachipaduk long arna pe hirjume si arna ma hirjume puchela khasi ala tum pini an ala tum ningkan phokep ajubli kata lon thek pena posi dak Thevang Baptist Church ke jatum members of ana phatabe ninga klong pen chur par piglo lapen me sen pen ana ma ke ja ke rabdun pen pod pachun long pa me pen pod rolo lapen jubli pugai to bang patin da chini lake kedam tanga por hot arnam ka do kawe asat kisu geduk hainu sonsrit ke pe jog don pen pini si ke jog wan arni sona tha lapen arnam pen ke jog wan ke pi pen pot puthot alang ni pan annong lapen adaga tur pathe je pan sila sona me ala tum ke deng pon thek pen posi si ke arnam hukum lo arnam lama long teng pen atum ke claim gedam thek pen posi chorolo lapen arnam te aninga rongji lapen arnam ta anso hirjume la so mono pg posi kroil lapen mathada se nilihin pela se ponchol nona madnili nkb along executive secretary
ma de klem chun bang asai sin li hadak chirap dun bom Napan sita me kerupilo pipod ma piniladang ningkan phokep ke chok jubilee long nang litumbang si lahai RD nang epidu na pot ningarong lo lapan lancho ta kali jasamet jubilee pu pilo labang so lam ke arnam phan ili arnam iphan rai lo pinengkan ningkan phoan ningkan phokep an arnam tuma phan pejok si kisung sonsuri chota kali pap aban pen pejok lo halabang so lam ka chematha lasi jubilee ke jasamet ke kapachithang arna miphan irap lo lapen non puan ta arna miphan rai bom lang alang akang hon lapen alang akang jinsu pen ajok niphan non puan ta ing hon bom lang pu alam kapachithang ngan lo jubilee ke silabang so jubilee long kachetong atum anapan sitame nili NKBA license evangelist lapen Daithor sub center in charge pen akirupilo. Thank you. Nangli tum nangli ok along akisodoma do bulete sonsuria ke so sitame matha iknang nilo amar jivana dowai along pen sonsuria ke so nang pame ikpo bangso patha kachini ji phan humri iknon lapen kachini ji chot kali adowai sitame kilong je phan humri iknon 7002655078 Luai chiu te minima pu anu se chiu lang lang lo lai bong dun de penta ne lia kom chilong Amar jawan adovai ni li ki jun pen kimi sini se